Eh bien, bonjour à toutes et à tous. Merci de vous être déplacés dans cette bise noire pour venir vous réfugier sous la yourte pour entendre les mots de Marina Salzman, que Poésie en ville et que les apéros poétiques sont absolument ravis d'accueillir. Nous sommes extrêmement heureux. En quelques mots, donc Marina Salzman a posé ses valises à Genève il y a quelque temps pour y suivre des études de lettres. Elle a publié une œuvre qui commence à grossir tranquillement. Elle est assez fidèle aux éditions Campiche à Vevey. Et elle y a sorti relativement récemment, c'est-à-dire l'année dernière, ce volume de poésie Fresco Stracera. Et c'est sûrement très mal prononcé. Et c'est pas mal. Et merci. Et en fait, elle m'a indiqué qu'elle allait lire quelques extraits, quelques poèmes de ce recueil, mais que beaucoup de gens l'avaient lu, ici probablement aussi dans la salle, et qu'elle a souhaité faire un petit parcours aussi dans ses œuvres précédentes. Donc, et je crois savoir qu'elle va nous faire la gentillesse de nous lire aussi des poèmes non publiés, ce qui est souvent un très très joli cadeau, et dont je la remercie. Vous pouvez, à l'issue de la lecture, il y a plusieurs choses que je dois vous dire. D'une part, on va organiser un petit apéritif qui sera dans le coin sauna du Bain des Paquis. Donc, il faudra suivre Marina, qui va faire la bergère et qui va vous y amener. De plus, Marina a amené plusieurs de ses anciens livres et qui sont à la vente, ou même à la signature si elle veut se prêter à l'exercice. Elle a un stylo, voilà. Et donc vous vous adressez directement à elle pour ça. Voilà, je me tais parce que c'est Marina maintenant qui doit parler. Et je vous souhaite une très bonne fin de matinée. Merci Dominique. Merci au Bain des Paquis, bien sûr, de m'avoir invité pour cette lecture et ce partage de poésie avec vous. Donc, ce que j'ai envie de faire, c'est de vous amener un peu dans mon monde, dans mon laboratoire poétique, qui est forcément personnel et singulier, un peu dans l'espoir que ça vous donne envie aussi d'aller dans le vôtre, parce que je suis persuadée, je sais de source sûre que chacun a son propre laboratoire poétique ou pictural, mais c'est peut-être la même chose, ou artistique quelque part, puisque je suis persuadée que nous avons tous besoin de poésie, de beauté ou d'harmonie, disons, dans notre vie. C'est un peu comme l'air qu'on respire, même si des fois on s'en rend pas compte, parce qu'on peut oublier et laisser s'empoussiérer notre laboratoire, laisser des papiers s'y entasser. Et donc, l'idée, c'est qu'ensuite, peut-être, vous retourniez dans le vôtre et que vous puissiez donner un coup de balai, passer un petit coup de torchon sur les bureaux et jeter quelques vieux papiers. Voilà. Donc, pour entrer dans ce recueil, je vais commencer par le premier poème, puisqu'il n'y avait aucun hasard. Je l'avais mis exprès en tout premier. Je vais parler un petit peu entre les poèmes, si ça ne vous embête pas. Et donc, ce premier poème, il m'a été inspiré par le petit dessin de la rose des vents qu'on trouve sur les cartes de géographie et que j'ai toujours trouvé merveilleux et qui me consolait d'être en cours de géo où je ne comprenais absolument rien. J'étais incapable de comprendre ce que voulait dire cette carte avec toutes ces couleurs en tout petit. Et donc, je me contentais de me dire, au moins, il y a la rose des vents, ça me console un peu, même si j'aurais voulu qu'elle soit beaucoup plus travaillée, détaillée, baroque. Des fois, je la trouve un peu trop simple, cette rose. Une rose me suivait quand je faisais de l'autostop, quand je grimpais dans les camions, quand je cherchais les toilettes dans les stations d'essence, quand j'entrais chez des gens. Une rose était avec moi, même au milieu de la mer, même dans le feu, même quand les étoiles tombaient. Même la nuit, une rose était toujours là, ses vents blottis en rond, chien gentil. Et la terre bondissait à ma rencontre. J'avais toujours ma rose bien collée, on l'aurait dit peinte à mes pieds. C'était une rose, rose. Alors, personne ne la voyait. Voilà, donc c'est pour vous parler un petit peu de cette aventure, puisque la poésie, ça peut être plein de choses, mais c'est aussi une aventure, c'est aussi un voyage qu'on fait à l'intérieur de soi.
Je pense que on peut être dans l'ici et maintenant, dans la poésie, plus facilement que dans le roman. Dans le roman, on a une grande chronologie, une grande durée, beaucoup d'étendue aussi, à tenir comme ça à bout de bras, c'est très compliqué. Tandis que dans la poésie, je vous la conseille, parce qu'on peut rester dans un seul point de notre carte et ne pas bouger, et rester là, ça suffit déjà pour être désorienté. Ici, pas de hors-champ. La seule mesure est l'instant. Décrire ces non-événements. Un arbre fait tourner son ombre. Un chat terracotta cligne. Une goutte de résine tombe. Que mes chiens ne se jettent pas sur n'importe quel os. Et l'instant, toujours, ce tout petit moment. J'avais lu dans un bouquin qui expliquait comment écrire qu'un bon exercice, c'était de regarder devant soi, sur la table sur laquelle on était, et de dessiner un petit centimètre carré et de n'écrire que là-dessus pendant toute une bonne page. C'est très dur à faire. Ça dépend de la table, disons. Cueillir cet instant brûlant, ça a été écrit à 40 degrés à l'ombre, hein. Cueillir cet instant brûlant, quand, arrivé au bout de la ligne d'écriture, je lève de la table un bras qui colle avec un bruit d'adhésif qu'on arrache. Cueillir cet instant parvenu, presque à son point d'ébullition, la guitare de David Gilmour étrangement assourdie, amputée de tout lyrisme, malgré la sono à donf. Cueillir l'instant d'un arrangement à l'amiable, avec les chaises de la taverne, car le tressage de cordes de l'assise s'imprime sur les fesses en un dessin durable et douloureux. « Sois plus imaginative, dit Simon. Mais cueillir l'instant, forcément, c'est n'en faire qu'un terne compte-rendu. C'est plus tard, ailleurs, relisons, que j'imaginerai la peinture bas de gamme, l'omelette nature, la musique des Pink Floyd. » Cueillir l'instant, ricanait Simon. Il avait décidé d'écrire des poèmes sarcastiques sur mes célébrations qu'il trouvait fades. Il est content du résultat. Il prétend qu'il poursuivra. Quel titre pour ce futur recueil ? Ronchon. Mais cueillons l'instant. Cueillons. Comme on cueille les fruits. Pour finir, l'arbre du temps reste nu. Vous avez peut-être deviné où ces trois poèmes ont eu lieu. Le tressage de cordes, la taverne. Personne n'a deviné le pays où ça se passe ? Oui, en Crète plus particulièrement. Et en Grèce, qu'est-ce qu'on boit ? Des cafés grecs. Alors, ce poème-là, il a été inspiré par ma tasse vide de café. Et voici un homme coiffé d'un 8 reflets. Et sous ses ordres, voici son sosie. Et son sosie ne porte pas de chapeau, mais il promène un tout petit chien. Et le petit chien tire sur sa laisse. Et il poursuit un animal étrange. Et l'animal est peut-être une grenouille géante. Ou alors, c'est une petite génisse. Et tout ce monde fuit Babylone et son grand soleil orange. Et ils parviennent au bord de ma tasse de café. Et le mar leur dessine un refuge. Et le refuge est un arbre. Et l'arbre est le dernier arbre du monde. Et le tronc du dernier arbre s'arque comme un pont. Et il surplombe une sombre étendue. Et l'étendue est calcinée comme un velours de deuil. Voilà. Donc, comme je vous disais au début, j'avais envie de vous donner envie de poésie, de votre poésie. Donc, je vais vous lire ici 3 petites méthodes pour écrire un poème. Alors, ces 3 méthodes, il ne faut pas les suivre, mais on peut écrire ensuite ses propres méthodes et se dire que les propres méthodes qu'on a écrites sont aussi un poème. Méthode numéro 1, pour écrire un poème. Se fabriquer une petite mansarde dont les lucarnes sont les yeux,
l'intérieur pas trop éclairé, des coins d'ombre ou des vallées entières, on ne sait pas. Des puits, des conduits de cheminée, on ne peut pas trop savoir. Lancer alors en l'air n'importe quoi. Par exemple, cette capsule en alu qui scelle la bière du pays. Écoutez ce qui tombe, décrire ce son. Les bières en Crète, elles s'appellent, peut-être quelqu'un connaît la marque de la bière qu'on boit en Crète, la bière Mythos. Méthode numéro 2 pour écrire un poème. Entrer dans un musée, déambuler, attendre que le sac soit lourd ou les pieds douloureux, s'arrêter et rester le temps qu'il faut devant la hache minoenne ou l'épée de la vitrine, le temps qu'il faut pour trouver à en dire quand même un petit quelque chose. La troisième méthode a été écrite après ce recueil, donc elle ne figure pas là. Méthode numéro 3 pour écrire un poème. Se coucher sur le sol, dans l'herbe s'il fait bon, ou sur le parquet du salon. Et l'oreille plaquée aux lattes du plancher, écoutez. Les sons venus d'en bas, ceux qui grondent au loin, bisons au galop, chevaux, machines à laver. Regardez ce que d'ordinaire on ne voit pas. Pieds de chaise étincelants, îles flottantes de poussière, sous le sofa. Voilà pour mes petites méthodes. On peut encore peut-être en faire pour le sens du goût. Ça, par exemple, je n'ai pas fait. Je sais que la Fureur de lire, un temps, avait fait toute une session sur le goût, sur la nourriture. Voilà, ça manque un peu, je trouve, ici. Donc, si jamais vous avez des idées, vous pouvez me les envoyer. Toujours en Crète. Là, j'ai vraiment choisi beaucoup la Crète pour cette lecture aujourd'hui. J'étais inspirée par l'idée des bains des Paquis, du soleil, du côté balnéaire. C'est un petit peu raté, mais tant pis. Chambre sur mer avec balcon, en face un îlot, sa toute petite église, son mini dédale de pierre safran, et tel un chiffre brodé ton sur le drap d'or des mariés. Pour que le rouge soit rouge, demain encore, attendre que le soleil se couche sur la mer, à l'instant même où il la touche, arroser dans son pot l'œillet couleur de sang. Pour que le bleu soit bleu, j'écoute une fois de plus la chanson Blue de Johnny. Ce faisant, il me semble que le bleu persistera, que le bleu tiendra sans déteindre. Je me berce de blue, ce foggy lullaby. Mais est-ce que Johnny voyait le même bleu que je vois ? Pour que le blanc soit blanc, pour qu'il reste éblouissant, il faut repeindre sans cesse ce que fait l'homme sur son échelle ce matin. On peut le féliciter. Quelle contribution à la lumière ! Il trempe son rouleau dans le seau, le passe sur le mur de sa maison, mais moi, je ne vois rien de différent que du blanc sur du blanc. Voilà, alors là, c'est vraiment l'improvisation sur l'instant, hein, mais bien sûr, on a besoin du monde pour écrire, hein, quand même. Parce qu'au bout d'une page sur le petit centimètre carré de la table, de la salle à manger, je vais vous dire, ça ne va pas vous suffire pour votre vie entière. Donc, peut-être qu'on peut voyager, peut-être même qu'on peut juste allumer la télévision. Malheureusement, les nouvelles ne sont pas bonnes. Ou simplement regarder qui est autour de nous et qui ne vit pas du tout comme nous. L'homme est venu d'Afrique, son embarcation gouvernée par la fortune. Et aujourd'hui, l'homme avance sur la plage, son pas chaloupe entre les parasols,
Sa large tunique flotte autour de lui en géométrie qui tangue. Il porte sur son dos sa cargaison à vendre, comme le routard du guide porte le monde, une boule multicolore et fantastique où saille tête de caneton jaune, cou rose de flamand et cornes de licorne. Le nez d'un crocodile et un pneu y pendent aussi. Par l'un de ces fameux traits d'ironie dont le destin sait se faire fort, ces créatures pneumatiques qui seraient au large autant de prodiges ne sont que bouées fantaisie pour petits enfants en vacances. Voilà. Et toujours sur le monde en général, ça s'était écrit juste au début de la guerre en Ukraine. C'est quand même un gros choc pour beaucoup d'entre nous, pour tous, toutes. Généralement, après plusieurs bombardements, le quartier est rasé. Les gens pensaient acheter des habits neufs, du mobilier, mais ils n'ont plus de maison. Les gens avaient des tickets pour le match, le cinéma, l'avion. À présent, ils courent ou marchent vers nulle part, ils claudiquent ou rampent, sans savoir où. Parfois vient leur tour, sous une bombe, un mur qui s'écroule. Ils meurent, un peu incrédules encore, mais quelques-uns resteront en vie. Ils porteront à leur tour le souvenir qui faisait de leurs grands-parents les survivants d'un monde ancien, étrange et primitif. Ils raconteront cette cruauté insensée. On aura du mal à les croire. Et moi, j'ouvre la fenêtre sur le balcon. Il a plu, des fleurs font des taches pourpres. Elles me rappellent que c'est ma saison préférée. Circule un air frais, parfumé. Une carte géographique est dépliée sur la table. Je me dis que je pourrais traverser le pays à pied. Ça va ? Vous n'avez pas froid ? C'est bien. Alors, face à tout ça, j'ai écrit par la suite cette supplique face au très grand danger, vers qui se tourner. Et c'est un petit peu ma veine qui est inspirée par les peuples premiers d'Amérique du Nord, qui durent maintenant depuis 2 ans. Bien sûr, on ne peut pas leur prendre ce qu'ils ont, mais je pense qu'il y a quelque chose de très universel dans leur rapport à la nature. Et voilà pourquoi j'ai toujours l'impression, je me sens toujours très émue par leurs écrits, dont certains d'ailleurs ne sont absolument pas authentiques. Sauve-les, grand-mère ours. Je ne sais vers qui d'autre me tourner. Sauve-les. Elles ont tant de peine et tant de mal. Elles ont si faim, ni feu, ni toit. Laisse-les s'enfuir en un seul morceau. Leurs pieds, rends-les-leurs. Leurs jambes, rends-les-leurs. Leur corps, rends-les-leurs. Leur maison, rends-les-leurs. Sauve-les et elles iront le ventre plein. Elles iront sans douleur, sauve-les et elles iront légers, légères, oh, comme plumes fines, comme arc-en-ciel complet, comme mouvant nuage. Elles iront vigoureuses, hey, comme jaillissante source, comme bouquet de campanules bleues, comme 4 petits sabots de chèvre. Elles iront joyeuses, ah, comme poissons ovales dans l'ovale de la chambre, de l'ovale de la mer. Et elles iront dans le désir des rayons de l'astre rubis. Et elles iront dans le désir des rosées fortuites des aubes sans contour. Et elles iront dans le désir des averses murmurantes des demi-saisons. Et elles iront dans le désir des fruits rutilants d'oasis incertaines. Et elles iront dans le désir des plantes sauvages, ces voyageuses sans but et sans bagage. Sauve-les. Et elles iront dans le désir en plein milieu de la terrestre beauté. Merci.
Voilà, quand on est en sécurité, quand on a fui, quand on est au sommet de la montagne ou quand on est dans la forêt, vient le temps de faire la liste des trésors. Les trésors sont les mains qui serrent mes dénouent, qui détruisent mes fabriques, les mains qui tuent mes caresses, et le feu, la couverture, le couteau, la corde. Les yeux qui cherchent la direction, qui comprennent les obstacles, les yeux qui livrent passage aux rivières tristes, et le noir où les formes s'inventent elles-mêmes. Les oreilles pour être aux aguets, pour exiger le silence et la musique, les oreilles pour reconnaître et imiter, et le bruit de l'eau quand tu ne la vois pas. Les pieds plus rapides que ceux de l'ennemi, reconnaissant au vent favorable, les pieds si souples sur la terre des morts, et la lune qui jusqu'ici t'a suivi, la bouche qui mâche l'écorce, qui suce la neige grise, la bouche attendant les mots, et la respiration, le rythme, le sommeil, l'esprit qui se déplace, qui apprend l'arbre, l'animal, l'esprit, qui se diffracte, se dérobe, rejaillit, et la berceuse, le chant de l'ours, celui du bol. C'est une petite transition, c'est le chant, bien sûr, puisque là, je me réjouis vraiment trop de vous lire un poème que je n'ai jamais lu et qui est un petit peu long. Je l'ai mis maintenant parce que comme ça, vous saurez qu'après, il y a encore de la poésie. Je vous teste un peu, vous me direz, parce que, voilà, je ne sais pas. Mais moi, je chante, et je chante très très mal, et je chante en envoyant à fond la caisse, parfois, certains le savent. Et j'ai souvent dû écouter des critiques. Et ainsi, j'ai fait un poème pour défendre mon chant. Mon chant sort de ma bouche. Mon chant passe entre mes dents. Mon chant vient de loin et fait encore quelques mètres. Mon chant s'étend. Mon chant sinue. Mon chant visite l'espace. Mon chant réchauffe l'air. Mon chant s'oxygène. Mon chant affronte la froideur des spots. Mon chant bute contre des visages. Mon chant va sous les chaises entre les pieds des gens. Mon chant se jette contre les murs. Mon chant contre la porte. Mon chant frappe du poing. Mon chant est lourd. Mon chant a l'allure d'un ours. Mon chant est pâteau. Mon chant est griffu. Mon chant plonge dans les creux. Mon chant ramène une pleine poignée de miel. Mon chant n'a pas peur des abeilles. Mon chant remplit ma bouche de jaune, du noir des baies sauvages. Mon chant broie et croque. Mon chant déborde sur mon menton. Mon chant fait du jus. Mon chant bave. Mon chant digère mon chant. C'est pas fini, hein. Il y en a 2-3 pages. Mon idée serait de faire un livre entier comme ça, mais je vais jamais y arriver. Mon chant fait semblant de dormir. Mon chant se réveille en oiseau. Mon chant attend au bord du ciel. Mon chant compte jusqu'à 3. Mon chant s'élance en piqué. C'est mon chant léger. Mon chant gravit des échelons invisibles. Mon chant monte et descend sans ascenseur. Mon chant plane. Mon chant gazouille. Mon chant pendouille. Mon chant oscille. Mon chant gagne du temps et perd des plumes. Mon chant vieillit. Mon chant s'amenuise. Mon chant tire parti de sa petite taille. Mon chant profite de sa vitesse. Mon chant est lisse. Mon chant se nourrit de la douceur des jours. Mon chant fait son show. Mon chant tourne rond. Mon chant accélère sur son circuit. Mon chant a compté jusqu'à 8. Mon chant sait compter à l'infini. Mon chant passe pour un drone. Mon chant imite le trafic. Mon chant klaxonne. Mon chant quitte ses appartements. Mon chant fait la touriste. Mon chant va au bar. Mon chant aime la compagnie. Mon chant écoute ton chant. Mon chant s'abreuve. Mon chant a de la bouteille. Mon chant apprend ton chant. Mon chant est plein. Mon chant est faux. Mon chant détruit. Mon chant n'est pas poli. Mon chant trouve
une source qui ne tarit pas. Mon chant passe dans la gorge, mon chant pousse devant lui, mon chant vacarme, mon chant traverse, mon chant zozote, mon chant glougloute, mon chant souffle, mon chant aime les cailloux, mon chant frotte, mon chant crisse, mon chant râpe, mon chant saigne. Mon chant fait le bébé, mon chant vagit. Mon chant se console d'un rien, mon chant sèche ses larmes, mon chant se fait bercer par ton chant, ou mon chant se berce entre ses propres bras. Mon chant se penche sur lui-même, mon chant a tous les trucs, mon chant te raconte l'histoire, mon chant dévide le cauchemar, mon chant a le nez bouché, mon chant tousse, mon chant chante, mon chant s'enfuit en sautillant, mon chant trébuche, mon chant est tout tordu, mon chant claudique, mon chant se ramasse à la petite cuillère, mon chant se pense, mon chant se résigne, mon chant guérit. Mon chant fait la chèvre, mon chant caracole devant mon chant danse sur 4 petits sabots, mon chant bondit, mon chant s'entrechoque, l'angle aigu de mon chant monte et descend, tandis que ton chant suit sa ligne, mon chant arrache les feuilles, ton chant tombe le pré, mon chant remonte dans les ronces, ton chant est bondissant, mon chant est vertical, ton chant s'agrippe et tient, mon chant ne tient à rien. Mon chant fait le clown, mon chant est un imposteur, mon chant est un ignorant, mon chant a le nez rouge d'un ivrogne ou d'un bouffon, mon chant déconne, mon chant ne sauvera pas le monde, mon chant se moque des experts, mon chant expérimente, mon chant est libre, mon chant est chaotique, mon chant est bonheur, mon chant rit très fort, mon chant gueule un bon coup, mon chant est ridicule, mon chant a un gros cul, mon chant a une pâquerette à son chapeau, mon chant tombe sans se faire mal, mon chant joue de la crécelle, du rond, du kazoo, mon chant tape sur une casserole, mon chant monte une échelle qui ne s'appuie à rien, mon chant se prend un râteau ou un seau d'eau, mon chant ne casse pas des briques, mon chant ne sait que vibrer. C'est bientôt fini. Mon chant fait le tour du monde. Mon chant a de l'ambition. Mon chant fait le tour du temps. Mon chant est sur la crête étroite de maintenant. Mon chant est sur la pointe de l'aiguille des secondes. Mon chant est sombre. Mon chant bascule dans autrefois. Mon chant n'a pas le vertige. Mon chant veut se souvenir des noms. Mon chant a l'oreille près des tuyaux des tombeaux. Mon chant entend murmurer. Mon chant a un grelot au pied. Mon chant arpente, mon chant navigue, mon chant célèbre, mon chant est humblement vivant, mon chant marche lentement, mon chant funèbre marche doucement, mon chant sait la terre toute faite de ceux d'avant. Ça va ? Il est un peu long, mais il pourrait l'être plus, hein, vous êtes d'accord ? Beaucoup plus. Voilà, le temps est aussi, je vous parlais du temps comme la seconde, hein, qui est l'unité de mesure de la plupart de mes poèmes. Le temps est ceci, mais tout autour de cela, de ce point dans l'espace-temps, eh ben, ça continue. Hein. Le temps continue à galoper à toute vitesse. Donc le temps qui parfois pense les blessures, le temps est aussi notre ennemi numéro 1. Ça s'appelle temps ennemi. Quand rien ne vient, quand personne ne vient, il vient quand même toujours du temps. Du temps, il en vient toujours. Il est hyper ponctuel. Il arrive de tous côtés, des 4 points cardinaux, et même de tous les autres points du paysage. Il vient de dedans moi. Il vient aussi du dehors. Il griffe, il frappe, il donne l'assaut, il tire non-stop des milliers de flèches. Quand j'étais enfant, mon grand projet, c'était de lui faire la peau. Je le prenais à coups de fouet, avec un bout de ficelle, sur la terrasse de la maison. Je voulais faire siffler mon fouet, le faire claquer fort, comme Zorro, mais ça ne marcha pas. Alors je me mis à lui jeter des seaux d'eau. J'espérais qu'il se noie, mais le temps survécut. Puis un jour, à l'adolescence, je le piétinais avec mes chaussures de flamenco. Elles font très mal. Les fers à la pointe et au talon. À ce moment-là, je crus que j'avais réussi, car plus personne ne mourait. Mais ce n'était rien d'autre qu'une coïncidence. Je n'avais fait rien d'autre que de marcher, de fouler mon ombre, et ça, selon les Mohawks, ce n'est pas un bon présage. Mais bon,
Je me fous des présages. Je ne vis pas comme les Mohawks, pas comme eux, suspendus à une poutre en métal en plein ciel au-dessus de l'asphalte odorant de Brooklyn. Mais il est vrai que souvent, je tombe et je m'écorche un genou sur le bord d'un trottoir. Il vient toujours du temps et je ne parviens pas à le bloquer. Ça va, j'ai encore assez de temps, comme j'ai beaucoup parlé, je sais pas. Alors je continue. Et le merle ce matin chante plus loin. Et dans la fenêtre, les arbres sont coupés. Et on dirait que les sacrifices ont commencé. Et on arrive encore au moins à se chauffer. Et les heures sont creuses. Et j'aimerais enfiler une peau de serpent. Et si j'en avais une, je pourrais apprendre à ramper. Et si je devenais folle, vous seriez toujours aussi gentil avec moi. Et je n'ai pas de peau de serpent. Et la lumière joue sur les fleurs du bac en plastique. Et la lumière fait du rouge, du rose. Et elle joue pareillement sur les laitues. Et les laitues pompent l'eau et les nutriments dans la terre. Et les laitues poussent pendant que les fleurs se fanent. Et la lumière continue de jouer sur le béton qui chauffe. Et le béton chauffe, mais il reste inchangé. Et la lumière se coule et mes yeux glissent sur toutes les couleurs. Et la lumière m'offre une peau de soleil pour que je l'enfile. Et taille unique, elle me va comme à n'importe qui. Et j'apprends à ramper dans cette peau nouvelle au pied de la rambarde. Je vais faire comme ça. Parce que je suis pas dedans. Ce matin, je suis venue à Poésie. J'ai dû marcher un bon moment, puis j'ai décidé de prendre la mouette. J'ai regardé l'eau pendant qu'on ne partait pas. Un brin d'herbe y flottait. Voguant, il nous a doublés. Sous la surface, les pierres ont tremblé. Certains matins, venant à Poésie, j'ai écrit dans l'eau. Non, pardon, ce matin, en venant à Poésie, j'ai écrit dans l'eau, avec mon doigt, sur le thème de l'amour que je porte aux animaux. Et du coup, évidemment, un poème sur les animaux. Vous voyez ? J'habitais chez ma tante. Ma tante avait dans sa maison un plateau pour servir le thé. Elle faisait le thé en rentrant du boulot. Sur le plateau, dans des carrés colorés, on voyait des animaux. J'avais chez ma tante le chat et le hérisson du plateau. J'avais la chèvre et la mésange. J'avais le petit poney. Je prenais du lait dans mon thé. Je mangeais des bricelets avec ma tante. J'avais un éléphant et une girafe. J'avais un lapin et un renardeau. Puis un jour, j'ai eu un crapaud. Un vrai crapaud vivant. Il avait quitté sa mare pour me suivre. Il venait avec moi dans les escaliers. Une fois, le crapaud, il s'est perdu dans les escaliers. Je suis partie à sa recherche. J'étais contente de le retrouver. C'est là, pour la première fois, que je l'ai pris dans ma main. Ça me dégoûtait. Peut-être qu'il était visqueux, mais le corps du crapaud était tiède et sec. Le corps du crapaud était souple et fragile. Ses jambes maigres, je le mouillais avec de l'eau. Je le réchauffais dans mon pull. J'avais tout le temps peur qu'il se noie. J'avais tout le temps peur qu'il se perde. J'étais alors toujours soulagée de constater qu'il était là. Mon crapaud a eu le droit de vivre avec moi chez ma tante. On ne voyait pas son pipi, ça devait être vraiment pas grand-chose. Mon crapaud prenait le thé avec moi et ma tante. Il jouait avec les animaux du plateau. Son préféré était le petit poney. Je dormais avec mon crapaud et j'avais tout le temps peur de l'écraser. Voilà. Le prochain poème, après les animaux, on peut se demander aussi comment les choses existent. Et donc, c'est un poème sur les choses. Tout parle.
Voici le réveil du matin qui... Toulou, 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 toulou. Voici la brosse dans les cheveux qui... Kshu, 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 kshu. Voici les dents dans le pain. Vtch, viatch, viatch, vtch, krak, viatch, gotch, gum. Voici les pages du livre qui... Fruit, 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 clac. Voici les chaussures dans le corridor. Voici le vent qui... Voici le fleuve qui... Et voici l'éboulement. Braum, bababam, tchak, bada, poum, bada, pop, pom, frac, dopopom, dopopom, frac. Et voici la feuille de l'arbre qui... Sbok, sbik, sbak, sbobobok, stratristaf, chouav. Voici une autre petite feuille qui... Sbok, sbik, sbak, sbobobok, stratristaf, chouav. Voici une troisième petite feuille qui... Sbok, sbik, sbak, sbobobok, stratristaf, chouav. Voici le ver de terre qui... Bon, il est un peu sourd. Ce poème-là, l'avant-dernier poème, je l'ai écrit après avoir assisté ici à une lecture dans cette yourte. J'ai juste transformé la yourte en tipi. Nous étions réunis dans le creux de la main du vent, comme une petite poignée de sable, pour écouter un poète. Mais le vent couvrait ses mots, le vent commandait. Le poète élevait la voix, son torse se bombait quand il respirait, il se prenait pour un capitaine sur le pont de son navire. Les rafales ébouriffaient, telles des mèches de cheveux, les nœuds inutiles de ces métaphores. Tant de choses à observer quand quelqu'un lit des poèmes, quand la poésie creuse en nous, dans ce vide qui est en nous, l'élargit en remuant les ombres comme l'index tendu du poète. J'aimais la bague à son doigt qui brillait follement. Chaque fois qu'il étendait la main, elle brillait. Il étendait la main vers un horizon qu'il imaginait. Assis sous la bâche qui claquait, nous écoutions la voix dans la tempête, comme des apaches qui fument, parés de leurs plumes au complet, pour se réchauffer. Et quand se tut l'orateur, chacun et chacune parlait en poésie, qui est langue nouvelle et vieille langue, et langue de chacun et de chacune. Si le tipi s'était envolé, nous nous serions envolés avec lui. Mais s'il s'était écroulé, je ne sais pas. Je n'avais pas même un canif pour faire un trou dans la bâche et respirer. Je vais lire un petit dernier pour la route, tout petit, qui est un peu un mini credo dans les pouvoirs de la langue et de la poésie. Sur la colline mûrissaient les cerises, le feu ne cessait de s'éteindre, et moi de rajouter du bois. Rien n'était définitif pour les cerises, pour le feu dans son cercle de pierre, pour moi à travers les jours posant leurs empreintes. Mais le mot cerise me rend le fruit sauvage et sucré, parfait au bout de sa tige, mais le mot feu suffit pour que je le voie danser, sacré, orange et bleu, sur deux bûches entrecroisées. Merci.